хүбшые дэлгэхэ, балин мироолон үршөөн һарбайгша. Зүүн модорто амарлингы шанар харуулжа, зүгын бал мэтэ домтой аяга дүүрэн баригша. Эмшэлэгшэ аймагтанай агуу ехэ хагаан Отошо бурханда маша ехээр һүзэглэн, бэшэрэн зоригуулагдаһан бүмбэрсэг дэлхэйн эрдэни зэндэмэниеэр бүрилдэһэн бүн сагаан бурхадай орон оршобой. Хара хүбшэ уулата халюун талата дайдамнай һара наран мэтээр мүнхэдөө гиижэ мандабай. Албатан иргэн жиндагуудай сэдьхэлдэ абаралта этигэлэй арюун зуланууд бадарбай. Он сайн амгалан болтогой. За, иигээд намнайгаа хэлэхэмнай һайнаар зальбараад һуугты. Хуу хэрэг юумэ һайнаар һанаад, арад зондоо туһатай гэжэ.